korras proim , kas ma siin fucking kaadris . tere hommikust kõigile , täna on pühapäev , 26. mai ja kell on 11 hommikul . Just lõpetasin enda hommikusöögi söömise ja on reaalselt teist päeva järjest kõige vastikum, ebameeldivam, ebavajalikum ilm üldse . Täiesti pilves ilm ja siis on nagu siuke poolkülm, mis on lihtsalt nii mitte see ilm, mida ma tahaksin praegu. Ma mõtlesin nagu, et tavaliselt ma üritasin vlogida nendel päevadel, kus ma väga teen midagi. Aga nüüd ma mõtlesin, et kuna ma ei ole siin kodus üldse palju vlogin, siis ma võin ju vlogida mingid päeva, kus ma midagi väga palju ei tee, et olekski nagu day in the life vibes. Kui te saate aru, mida ma mõtlen. Ma lähen viin täna Oskari ühele sünnipäevale. Nii et nagu väikene mom moment. Gonna be fun! Ma süüdistan kõik selle ilma peale, see ilm rikub kõik ära, mul tuleb uni peale, kui ma vaatan õue. Üks asi, mis on siin uues kodus elades kindlalt muutunud, on, et ma actually teen ja pesen, ma hakkasin ütlema teen nagu inglis keeles. Ma olen meie pesu pesnud, eks? Meil on siin kõik korvide süsteem, aga probleem on, et meie kuivati teeb mingit sellist... ma ei taha pahasti öelda nii, et jama. Et ta, nagu need, no ühesõnaga, ma olen suht kindel, et enam ei kuivati teevad seda. Aga ma nüüd tegelen sellega ja ma lubasin, et ma vlogin igat osa oma päevast ära. Nii et minu hommikune osa on muusikat kuulata ja pesu pesta. Appi, kui ma sendab. Me ei ole ostnud veel nagu päris tolmuimed siia. Ja meil on see tööstus nagu see... No see tööstus tolmuime. Ja see nagu ei ole kõige parem. Aga me töötame sellega, mis meil antud on. Oi, kuidas mu emme tegi seda? Ma ei mäleta. Ma olen suht kiitel, et nii ei tohtin teha. Te ei saa mulle midagi öelda, sest keegi pole mulle seda õpetanud ja ma nagu teen täiega mingit vaba värssi praegu. Nii et sealt nagu külje luugi pead, sa tõstad selle asja üles, on ju? Kas sa kogu selle lihtsalt imasid tolmu imesse või? Jaa. Nii, ma sain nüüd küsitud ja ma sain selle puhtaks, aga tegelikult ei saanud, ma istun selle fucking tolmu sees, klassik Maria. Ma jätkan nagu reaalselt pesuda ära panemist ja siis ma arvan, et lähme ülesse ja hakkame ennast valmis panema. Kuna ma lubasin, et ma üritan teha sellest day in the life momentit, siis ma lubasin, et ma proovin vlogida nii palju oma päevast. Nagu kui võimalik. Nii et nüüd me oleme siin, ma pesin enda hambad ära. Üks asi, mida ma ei vlogind, on, et ma korissin alt köögi ja enda tuba, aga see on mul lemmik aeg nädala vahetseti, kui ma söön ära ja ma blastin muusikat nagu üle terve maja ja siis ma koristan nagu enda tuba ja köögi kõike, see on täiega siuke mingi me time. Nüüd ma hakkame outfiti valima. Eile kantsin ma essad korda need Saara Texasid, mis ma ostsin ja need olid nii mugavad. Nii et 100% teeme me mingi musta Texa momentid. Täna. Aga nagu topiks õues on reast nii 12 graadi ja süüge tuuline. Nii ma mõtlen, et äkki ma paneks enda mantlikese, aga siis ma mõtlen, et nagu kas sinna peale teha mingi pusa, et nagu sportimantel või teha nagu mingi kampsun, nagu tulin sünnipäeval oma lastooma mantel. Ma olen see inimene, kes ei taha kahta asja järjest kanda, nagu kaks päeva, ühte asja sama kanda kaks päeva järjest, aga nagu vahest on nii, et kui ma nagu üks päev kantsin teda nii, et ainult kaks inimest mind nägid, järgmine päev ma lähen mingi kooli, siis nagu see on lubatud. Täiega tahaks siia nagu teha sellise pisikse pingikese ja ma täiega kaua kaalusin, kas teha garderoobil uks ette või mitte ja ühest otsast ma ei tahaks, sellepärast, et siis ma pean kogu aeg ust lahti tegema. Aga teise, nagu teiselt poolt vaadates, on kui siin on segadus, ma tõpan ukse kinni, keegi ei näe. Või teine variant, kui keegi on külas ja sa tahad samale riided vahetada ja keegi, kelles väga riided ei vaheta, siis nagu sa tõmbad ukse kinni ja sa tahad siin vaikselt istuda riided vahetada. Sellepärast ma tahaksin pinki kaosta. Mul on üks asja teile veel rääkida. Üks päev üleile vesti juhtus siuke asi, et mul olid sõbrad külas ja ma tegin siuke average tuuri, näitsin mingi enda tuba ja värki. Ikka sa tuled kellegi tuppa ja kui siin on pime, sa hakkad lüliteid katsuma. Eks? Ja siis inimesed tulid, hakkasid katsuma need lüliteid ja siis keegi pani selle lüliti siin tööle. Fucking vaadake, mis juhtus. Are you kidding me? Ma ei teanud, et need olid juba pandud ja mul oli nii klaad, et ei näe praegu väga, sest tõus on valge. Ma näitan teile õhtul, siis on reaalselt mingi kogu tuba roheline. Ja kuna meil ei ole veel wifi'd, siis ei ole see süsteem ühendatud. Ehk ma praegu nagu mul on võimalus ainult rohelist panna, sest see on see, mis sealt nagu defaulti pealt tuli. Update, kell on nüüd saanud veidike üks läbi ja me jõudsime muissi juurde. Mida? Mina. Ah, Oskar. Oskar on ka siin, nüüd tšau. Tšau. Me pidime kahe bussiga siia tulema, ma jäime enda esimesest maha ja siis me läksime teise peale ja sinna tuli mingi mees. Ta haises nii hullult ja ma panin reaalselt salli endale nina ette ja ma pidin terve aeg seda hoidma, kuni me linna jõudsime. Sellepärast, et
ta alles haisis nii hullult. Ja pea siis tulid kaks naist peale, kes rääkis oma vahel viipekeele. Siis ma olin mingi hais, viipekeel, the society, conspiracy teori. Need, kes on vaadanud, need saavad aru. Kell on nüüd saanud 6. Me käisime Oskaril tema sünnipäeval järel. Kõik läks suurepäraselt ja plaanitult, mida oli äärmiselt tore kuulda. Ja nüüd me olemegi mingi Rimi eesis ja võtab mingi tiinakad süüa endale Laurale. Ja mina, kuna ma olen enda video monteerimisega reaalselt mingi vähemalt 4 tundi graafikust maas, ja ma kardan, et ma ei saa seda täna ülesse, siis ma olen autos ja monteerin seda hetkel, et ma ei peaks kodus nagu... No, et ma saaksin juba alustada, sest muidu ma reaalselt ei jõua. Ma ei tea, miks ma valisin tänase päeva, et teha Day in the Life uues kodus videot või nagu vlogi. See oli ilmselt nii vale päev, sest kell on 6 ja ma alles praegu hakkan sõitma. Ühesõnaga, see oli minu poolt väga loll lükke, aga ma arvan, et näeme teiga, kui ma tagasi koju jõuan. Ma ei tee nalja, oh my god, kui väga ma teid ka oodanud olen. Ja kes on? Tule, tule, Oskar. Ma vlogin taas tšau öelda. Otsi üles. Tšau. Tšau, tšau. Kell on nii vähe, mul on üli alvarjumus lihtsalt voodis istuda. Kell on 7. Oskar on nagu mu operaator, kes kaamera taga alati istub. Ühesõnaga, mul on üli alvarjumus megavara voodis ära minna. Nüüd ma saan siit mingi monteerida. Mul on mu küpsise töökapi peal ja mul on nii mugav olla. Ma ei liigu enam siit. Ja ma nüüd hakkan monteerima. Bye. Ma teen viimasel ajal sellist asja, kus ma ei vaata e-kooli. Nagu ma konvintsin, ma nagu veenan ise ennast, et mul ei ole õppida. Sisimalt teades, et on võimalus, et mul siiski on õppida. Ja siin ma teen sellist asja, et kuni pühapäeva hilja õhtuni ma lihtsalt teesklenud e-kooli pole olemas. Ja siis ma arvasin, et mul on ainult mingi üli väike asi teha. Siis ma avastasin, et mul on nii palju rohkem teha, kui ma arvasin. Ja ma nii ootsin, et ma saan täna õhtul selle eelmise vlogi üles. Ma ootsin, et ma graafikus olla, aga lihtsalt jumalal on teised plaanid. Nii et siin ma istun, tegin enda füüsika, mis on juba nädala kiljaks jäänud ära. Ja isegi kavatse interpunktsiooni kontrolldeks õppida, vaid listitin seda videot, kuni see valmis on. Ma reaalselt teen sellise plaani, et ma hakkan praegu monteerima ja ma lõpetan, kui see on valmis. Olgu see ükskõik, mis kell öösel, ma lõpetan siis, kui see video on valmis. See läheb välja nagu oleks päeva. Mida? Läheb välja nagu oleks kell mingi 12. Näeb. Mis kell ma viimalt rääksin nendega? Mingi 8. Siis see kell on 9. Kindel, jah? Jah. No nüüd on kell 10:30. Ma sain nagu enamikuses vlogis tehtud, inimesed on mega kurjad, inimesed on nagu pettunud. Sest ma tean, et üli palju tootasid, aga nagu minu jaoks teeb video heaks reaalselt see, kui ongi mingid väiksed muusikatöötluseid ja mingid nagu väiksed asjad, mis tegelikult teevad selle video heaks. Nii et nagu ma sundisin ennast võtma aega nende detailide peale ja nüüd ma nagu jõudsin nagu lõppu, ehk põhimõtteliselt nüüd ma nagu alustan algusest, aga nüüd ma hakkan nagu neid detaile sinna panema, kui see on loogiline. Õpitama stiil ei ole jõudnud. Tegelikult mul on päris palju energiat, aga ma lihtsalt mitte õppimise jaoks. Nii et, ma nüüd jätkan. On reaalselt mingi tubli nädal aega hiljem ja ma vlogin enda telefoniga, sest mu kaamerad on kõik tühjad ja ma mõtlesin, et siuke väike hea iPhone vlogging moment ei tee kellelegi liiga. See vlog on ekstremselt lühike, sest ma tahtsin teha seda Day in the Life asja, kui sellest ei tulnud välja, aga ma siiski arvan, et see materjal, mis mul siin on piisavalt hea, et seda üles panna. Nii et ma mõtlesin, et ma teen sellele väikse ending portioni, kus ma teen kiire mingi asjad update'i, ma olen mingid asju juurde astunud ja ma tean, et mingi järgmised paar nadalat ma probably mingid reaalselt vlogimist ei tee, nii et ma aitas well, ma räägin nii palju ingliskeeles, Maria, please stop it. Ma mõtlesin, et järgmised paar nädala vahetust ma nii või naa väga palju vlogi, nii et võib juba siis ju näidata praegu asju, mida ma olen ostnud ja mingid kiired room update'i. Seda oleks võinud võtta oma kaamera, aga ma olen too lazy, nii et ma näitan teile siit. Ma ostin sellised asjade mahutamis
karbikesed. Need nagu, mis mul nagu kõige rohkem üks asi, mis mind kõige rohkem nende juures meeldima pani, oli, et need näevad välja nagu need oleks nagu punutud, aga need on nagu plastikust, need on nagu tehtud selle punumise, nagu imiteerivad punumismustrit ja see mulle täiega meeldis, sest minu mõelest see näeb täiega sõike kausi välja, mul on veel vaja siia kolmandat osta ja muidu riidekapp nagu okei, siin ülesse tulevad kastid, aga siit juba nagu hakkab looma. Hintaksis olid allahindlused rannaretikutele. Ma ei taha lahti võtta, sest ma just enne pakisin selle kokku. Aga heles niine flamingodega ja teine on mul lahti võetud ka roosa sebradega. Nagu mul ei olnud kolimises saadik normaalsed rannaretikud, sest ma väga ei käi rannas. Aga kui käin, siis ma mõtlesin, et mul oleks tarvis. Muidu oli 1,20 euri. Ja ma sain 2 tükki 23 euriga, nii et nagu kui see pole hea deal, siis ma ei tea, mis on. Veel üks siis on, et ma ossin oma enda prügikasti. See on sankad üleval, see on nagu puiduks sõike hellele roosa, mille ma sain ka apelsiinist. Ja siis selle sama nagu pinni, mis ma enda riidekappe ossin, ma ossin nagu pisikese endale aknalaua peale, kui ma saan pannagi mingid juhtmed ja nagu asjad, mis mul põhimõtteliselt öökappi kõrval käivad ja me tegelikult peaksime täna homme tellima ära. Ma võin teile nagu ülikiire overview teha, mu tuba hästi sassis hoiatan. Aga nagu meil on mu voodi, mis on veits messi, see on, see on tegelikult diivani laud, mis läheb alla diivanide kõrvale. Aga kuna diivani pole veel jõudnud, siis me jätsime need praegu enda ja Laura tuppa, et meil nagu oleks öökapp, sest ma pean veel otsima selle endale. Riidekapp, still pole ust, aga still kaalun seda. Ja kuna siia tuleb kummut ja lauake sinna poole, siis siin on põhimõtteliselt ainult kastid. Ma siiralt loodan, et järgmine kord, kui ma otsustan nagu rest kodus mingid at-home vlogi teha, siis mul on nagu rohkem mingeid sisekujunduslikke uuendusi teile anda. Loodan, et teie meeldis, kui meeldis ära kunnustage seda vlogi, palun likeida, see tähendaks mulle nii palju. Ja kindlasti subscribeige ka mu kanalid ja näeme teiga juba järgmisel nädalal või nii pea, kui ma võimeline olen uue vlogi või videoga. Tšau! Samantha, ägin maham, kui teile hubi maham. No seda on nagu ühe löögiga kõiki surmaks ajale. Ei, ma ei mõtle seda.